Ngomong-ngomong mah enak kali ya, masak sawi ya kan pakai mie. Ah, mudah-mudahan warung Pok Udu bisa diutangin sama gua dah. Ah. Assalamualaikum Pak Ondoy. Waalaikumsalam. Lah, lu tumben kemarin. Lah, elah. Ondoy. Lama-lamanya dagang apaan aja ini? Gue dagang sayuran nih. Dagang sayuran doang? Iya, yang sembako sih ada. Sembako ada. Ondoy, ada sawi nggak? Kebeneran sawi udah habis nih. Ya elah, saya mau masak mie, Pak Ondoy. Ya, lu mah ada nih sawi ini tuh. Ini bisa pakai mie nih masak nih. Nah, bisa banget itu. Sama kol juga ada kol. Lah, lama-lamanya ngomong sama saya kagak mungkin muka saya ya. Ya, terus gue takut gue diutangin sama lu, soalnya lu gue udah tahu cerita lu. Ya elah, Pak Ondoy. Kalau masalah utang sama cerita saya mah tenang-tenang aja dah. Ya, Emangnya gue mau tenang aja lah, kan gue balik aja gue perlu duit. Takut gue udah lebih. Ya, gila, lama-lamanya ya. Sekarang gini Pak Ondoy, di mana-mana mah orang dagang ya mau dapat untung semua, siapa juga mau dapat untung. Sekarang mana ya, kalau saya kemari kasih-kasih aja. Gue sih sebenarnya mah mau ngasih lu, gue juga sendiri, apa mahal. Lah ngapa jadi curhat? Ah, males banget saya mau jajan di mari, mau beli sawi pakai curhat. Curhat, gue ngasih tahu lu doang. Catatan lu udah berapa tahun no? Ya elah. Gue itu no. Ya Sampai elah. gue foto di HP. Ya elah pakai disebut dia mah. Takut gue lupa gue. Elah Pak Undoy mah catet-catet aja, tempelin ke di tembok itu catatan. Ya kan gue ke pasar bawa catatan belanja ya. Lah iya, bilang aja. Ada yang mau beli tuh. Lu mau utang gue nggak ya? Lu yang beli. Nih, ini. Beli apaan lo? Oh iya, lu mah tarik dulu, lu mah. Oh. Utang aja juga lu. Lu beli kerupuk buat apaan, Tong? Kan gitu. Buat makan. Oh, berapa duit itu? Kembali gak? Kembali. Kembali. Lah emang kalau kembali pakai duit beli ya? Oh, pakai duit. Maaf ya. Ini gimana ceritanya? Saya mau beli sawi di mari. Sawi kagak ada. Lu denger nggak? Gue bilang kagak ada, nggak ada. Ilah, mana Roman tukang warung galak banget, kagak di mana, kagak di mana. Bukan galak, gue juga kesian sebenarnya sama lu. Siang gimana sih orang namanya mau makan? Gue sebenarnya gue pengen marah nih sama lu. Gue juga Iya. ketawa dah. Lah emang ngapa kalau mau ditahan-tahan? Ya bukan ditahan-tahan. Ya tahu sendiri deh kita sama-sama dah ibarat kata. Ah. Lah gue juga emang kagak punya. Terus sama gimana sih, Iya. Pok? Saya mau makan, Empok mau ngejual. Ya maksudnya gimana ya? Gue susah dah ngomongin kalau sama lu Makanya, dah. lu kalau datang kemari bawa duit. Lalu datang kemari cuma ngutang doang. Kan, yang belain kan gua. Ya, ya. Kalau pakai duit, Ya, bawa duit iyalah. dikasih. Lalu nggak ngutang doang. Lah ngutang mah orang jarang yang ngasih. Apalagi kita zaman sekarang zaman susah. Orang warung banyak, warung saingannya banyak. Lalu Roman leher gua udah sakit lah kanan kiri ini Roman lagi ngomelin. Cuma ya. Makanya bawa duit besok mah kalau datang warung. Ya, ilah Pok, kalau masalah duit sama saya mah tenang-tenang aja. Tenang mulu, udah Saya mah tenang-tenang aja. tenang mulu, udah Tenangnya doang lu. Orang mah kayak gua nih kalau datang bawa duit. Belanja. Belanja. Lah, ada yang belain kan gua. lah, emangnya salah saya kalau kembali kagak bawa duit? Lalu ngutangnya doang bayar kagak. Lah apa tinggal catet. Dengerin gua ya. Emang gua ke pasar bawa catatan. Gua bawa duit. Lah saya kalau kemari nyatet kok. Bawa duit gua. Lah di mana-mana saya ke warung nyatet. Ngutang coba itu. Lah nyatet apa nyatet aja juga pakai pulpen, pakai Romane, buku. Roman pemunaya ngikut syuting ntar muncul ntar kagak, ntar muncul ntar kagak. Maklumin pemirsa ya, namanya juga orang awam. Lah begono, emang kalau orang tua begitu. Nih jadi ceritanya kagak dikasih nih saya. Agak. Lu pulang dulu bawa duit, pulang dulu bawa duit. Agak. Bawa duit lo. Gua bukan raja tega gua ya. Dengerin gua. Sampai sakit leher gua. Warung gua bayar pakai utang. Bayar. Kalau ngomong ada kenceng apa, saya belum dengar. Gua masih pengen si B si B. Kagak. Nah, ini mau gua sama lu karena lu udah kebangetan banget lu. Udah berapa buku no? Salinan buku utang lu ada 4 lembar. Buset. Buku. Ilah lo. Makanya tuh gua foto di Udah, HP. nih, terakhir dah saya ngutang ini dah. Udah lu utang-utang tapi lu besok bayar ya. Iya lu tenang aja, tenang-tenang aja dah. Padahal mah tuh di kantong itu bawa duit itu dia. Ah, ilah, kalau masalah duit mah kok siapa juga duit mah kagak bunyi. Gua kesian aja. Dia katanya mau ngutang itu dia. Udah, puyeng banget saya kemarin domelin. Tetangga lu. Lah, ntar juga saya bayar kok. Lo mau tenang-tenang aja sama saya. Ah, ilah pakai omel, ntar juga saya bayar. Ah, Bikin rese aja. Bayar lo besok lo.